Madam, misie, bonswar. Nou finn deza antam dernie mwa sa lane la. Nou get ansam bann tit sa zournal la. An 2019, finn ena bann tranzaksion komersial enn valer 1,3 miliar roupi ant Moris ek Sesel, ek dan sa mem lelan la, azordi, prezidan seselwa finn invit bann om dafer morisien vinn investi dan so pei. Pou so trwaziem ek dernie zour vizit deta, enn vizit emosionel pou Wavel Ramkalawan dan sit istorik Le Morne azordi gramatin. Li finn salie zefor gouvernman pou prezerv memwar nou bann anset. Lazourne mondial kont sida sa 1 desam la, tem sa lane la, solidarite mondial ek responsabilite partaze. Nouvel deor, Rwayom Ini pe rant dan enn nouvo faz dekonfinnman apartir demin. Lenn pe kontigne lager pou sorti depi premie vag pandemi la. Mersi ou pe swiv nou zournal. Prezidan seselwa pe invit bann biznesmenn morisien pou investi dan Sesel ek ed larsipel la diversifie ankor plis lor plan ekonomik ek komersial. Wavel Ramkalawan ti pe intervenir azordi gramatin dan lotel Sugar Beach dan Flic en Flac, pandan enn breakfast business meeting ki finn organize par Economic Development Board. Li finn donn lasirans ki so gouvernman pou asoupli bann prosedir dan sa sans la. Minis Finans finn souligne ki ena bann gro loportinite komers ant Moris ek Sesel. Li finn dir ki an 2019 finn ena bann tranzaksion komersial enn valer 1,3 miliar roupi ant nou de pei. Madvi Jagannath. Sa breakfast business meeting la, azordi gramatin, ti reini bann reprezantan kominote dezafer de Moris. Prezidan Sesel finn invit zot pou investir dan lil pou kapav permet enn meyer diversifikasion lor plan ekonomik ainsi ki komersial dan sa larsipel la. Mo sinserman krwar ki Moris avek Sesel, nou ena enn gran lavenir. Mo krwar dan Moris kouma enn pei frer, kouma enn pei lexanp dan Losean Indien. E alor mo ouver mo leker pou mo invit zot pou vinn investi dan nou ti pei. Nou ava kapav regarde ki manier nou devlop sa partnership boukou plis. Ant Sesel ek Moris, nou deza koste. Mo krwar nou ena sitan an komin, nou ena enn bon lavenir. Minis Finans finn li dir ki 12 lantrepriz morisienn pe deza opere dan Sesel e ki bizin explor ankor plis bann loportinite ki existe dan diferan sekter. Sesel osi pe pas enn kriz enorm avek Covid, plis ki 70% de chute o nivo nonb touris. So lamone inn devalie par preske mwatie. Ena bann defi enorm a releve, me pou li, li pe get osi bann oportinite ki ena atraver bann kooperasion avek bann pei ami, an partikilie Moris, e nou, nou la pou travay ansam, nou kapav devlop, mo panse, enn gro sinerzi pou kre sa economic momentum ant nou de zil. Sa linisiativ la de Economic Development Board, selon so vis-prezidan, li viz a fasilit sa demars la ant Moris ek Sesel. Mo panse ena bann ax de kooperasion ant le pei ki nou pou reafirme, e o nivo de EDB, nou pou ensure ki nou met sa Mauritian desk la, kouma le prezidan fek dir, laba, pou kapav fasilit tou bann investiser morisien ki vle al ver Sesel, me osi bann Seselwa ki interese vinn ver Moris. Sa vizit deta de prezidan Sesel la, li viz ainsi pou donn enn nouvo elan a kooperasion ant Moris ek Sesel dan diferan domenn. Prezidan Sesel ek la Première Dame finn vizit sit istorik Le Morne azordi gramatin, enn vizit emosionel pou Wavel Ramkalawan ki finn salie bann zefor gouvernman pou prezerv memwar nou bann anset. Claudette Geoffroy Gadevadou pe revinn lor sa vizit la. Se o son ravann ek sega ki minis Ar ek Patrimwann Kiltirel, Avinash Teeluck, an prezans bann lezot personalite, finn akeyir prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, ek so madam, zordi gramatin lor sit istorik Le Morne. Wavel Ramkalawan finn depoz enn zerb avan ki li rekeyir li devan rose santral sa sit la ki montre enn esklav ki pe sorti depi sa pier la pou fwir lesklavaz. Prezidan Seselwa finn vizit answit sakenn de bann moniman ki finn bati par bann artizan de bann pei kot nou bann anset sorti. Nou invite de mark finn atantif a bann explikasion Jean-François Lafleur, site manager Le Morne Heritage Trust Fund. Le Morne, ki dres li lor pwint sidwes Moris, sinbol internasional lalit pou laliberte, finn inskrir kom patrimwann mondial UNESCO an 2008. Prezidan Sesel finn salie bann zefor gouvernman pou prezerv devwar de memwar de bann anset. Apre Aapravasi Ghat yer, zordi osi ti enn vizit emosionel, selon Wavel Ramkalawan. Sa de vizit, li finn vreman inportan, parski li form labaz de, anfin, Moris, popilasion morisienn ki, atraver, anfin, yer, Aapravasi Ghat, pou trouv bann indentured labourers, kot zot finn rantre pou form labaz lapopilasion. E mintnan, azordi, pou mwa, vizit kot, an komemorasion lesklavaz. Me mo panse ki, pou mwa, sa li enn lindikasion ki nou bizin a tou moman gard nou pase an memwar, pou ki nou pa repet seki'nn arive, me ki plito nou al ver lazistis sosial pou asire ki limanite li vreman kapav epanouir e ki sak individi li kapav devlop tou son potansiel. Pou mwa, li emosionel parski pou panse ki imin finn pas dan sa kalite soufrans la, li vreman inkrwayab. Me nou, nou bizin bouz devan e asire ki lepase terib pa repete. Enn omaz de pli inspiran a lesklavaz ek enn gran sinbol kont sa mal la, se bann mo ki sef deta seselwa finn kite dan le liv de viziter. Wavel Ramkalawan finn osi gagn bann kado di minis Avinash Teeluck. Le Morne. Ouais, ouais. Reprezentatif de plas kot ou ete. Ouais. Komision Losean Indien pou res enn moter pou devlopman kolektif dan bann zil, sirtou pou fasilit mobilite bann linvestisman. Enn konsta Prezidan Larepiblik Sesel, Wavel Ramkalawan, finn al vizit bann loko COI ek li finn aprann inpe plis lor rol sa linstans la. Rupesh Naojuda. Enn dernie seans travay ofisiel pou Prezidan Sesel, Wavel Ramkalawan, dan biro Komision Losean Indien, avek enn signifikasion sinbolik inportan, kan pran kont profon langazman Sesel dan konstriksion COI. Sesel inn zwe enn gran rol dan letablisman de la Commission de l'Océan Indien. E se enn de bann rezon de sa mandatir. Prezidan pe oule enn investisman ek enn devlopman ekonomik inkliz o Sesel e dan larezion. Atraver videokonferans, Vêlayoudom Marimoutou, sekreter zeneral COI, inn koz enn stratezi relans kolektif pou larezion atraver enn lavwa inik COI pou konsilie lekonomi ek lekolozi. Dan so diskour, Prezidan Wavel Ramkalawan inn afirm so lapresiasion pou mobilizasion COI an plin kriz Covid-19. Nous devons anticiper les solutions et le type de gouvernance que nous entendons promouvoir face aux bouleversements géopolitiques et géoéconomiques actuels, sans oublier les crises sanitaires et économiques que le Covid-19 nous impose aujourd'hui. Diversite nou bann lil konekte par bann similarite parkour fer lafors Losean Indien ek finn swet enn sirkilasion pli dinamik ek striktire fasilite par COI. Prezidan Sesel ek so madam finn al enn dezene a linvitasion minis zafer etranze. Enn rankont kot finn ankor enn fwa koz lor bann lien partenarya for ant nou de pei ek bann aveni kooperasion ki bizin konsolide pou donn enn nouvo lelan a bann zil Losean Indien, selon minis Nando Bodha. Ek avan so retour dan Sesel, Premie Dam Linda Ramkalawan finn vizit bann madam antreprener dan nou pei. Azordi gramatin, li finn al National Women Development Centre dan Phoenix. Christelle Lebras. Premie Dam Sesel finn al dan Phoenix pou rankont bann fam antreprener. Enn vizit gide par minis Legalite de Zanr, Kalpana Koonjoo-Shah. Ça, c'est du pur safran vert local, bio. Linda Ramkalawan finn rankont bann expozant sir plas. Li finn ena enn diskision avek bann madam antreprener ki finn prezant zot prodwi ek zot savoir-fer a epouz prezidan seselwa. Le prezidan inn nome o Sesel, zot premie vizit ki zot inn fer, se Moris. Alor, pou nou, se enn tre gran oner. La ser de mon papa, e tou so bann fami, so momon e tou sa, o Sesel. E wi, anmemtan, koumsi sete enn lien, sete vreman enn apros, mo ti tre kontan de la rankontre. C'est bien passé, elle était très amicale, elle était très intéressée par les produits aussi. Li bien kontan, li satisfe. Li bien apros, enn bon apros, li konpran ki travay bann madam fer isi. Mo fer bann kolie, mo fer bann dite, mo fer bann album, mo finn ramase tou la. Apre sa vizit dan National Women Development Centre, Linda Ramkalawan finn met so signatir lor liv bann viziter avan pran ladireksion Clé des Champs. Prezidan Sesel finn reponn bann kestion lapres lokal yer lindi 30 novam. Li finn koz lor so eleksion, so vizion pou Sesel e kooperasion Moris-Sesel. Fas a bann lefe COVID-19 lor tourism, Wavel Ramkalawan pe prekoniz diversifikasion sekter la. Li finn osi koz lor dosie Chagos ek finn dir ki so pei pou kontigne res akote Moris dan so bann revandikasion devan bann lorganizasion internasional. Ek azordi 14h45, avion prive Prezidan Sesel finn kit pei. Wavel Ramkalawan finn remersie Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth apre so vizit deta 3 zour avan ki li finn pran depar pou so pei. Maya Lutchman. Première mission officielle de Wavel Ramkalawan depi so eleksion an oktob dernie inn pran fin sa apremidi la. Au terme d'une visite d'État de 3 jours, le président seychellois ek so delegasion inn kit Moris sa mardi la. Plusieurs hautes personnalités du pays ti prezan a laeropor pou asiste au départ du président des Seychelles. Premier ministre Pravind Kumar Jugnauth inn remet enn kado a Wavel Ramkalawan pandan enn rankont au VIP lounge de l'aéroport. Thank you so much, Prime Minister. Okay, this will indeed, this is the pinnacle of it all. I mean, it'll be fond memories of the wonderful visit. And again, may I thank you on behalf of Linda and the delegation and myself for the warm welcome that you accorded to us. Ensuite, le président des Seychelles ek so madam, aux côtés du Premier ministre mauricien ek so madam Kobita, inn pas en revue la haie d'honneur composée de plusieurs personnalités. L'avion privé du chef d'État seychellois inn kit l'aéroport de Plaisance à 14h45. Sa nouvel la aster la, swit a enn plint ki finn leze par Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth kont La Sentinelle ek lezot, Premie Minis pe presize ki atraver so avoue Shamila Sona-Ori, li finn pran konesans enn lartik ki finn paret dan zournal L'Express date mardi 1er desam, intitile "Où sont les preuves, monsieur le Premier ministre ?" Pravind Kumar Jugnauth pe presize ki tou dimoun konn prosedir demand of particulars, ki bien etabli dan kad ziridik, kot tou parti defans ena drwa demann bann linformasion, vwar bann dokiman konsernan plint la. Se enn kominikasion ki fer par lakour ek pa par media interpoze. Enn lot kominike aster la depi Medical Council of Mauritius ki pe presize ki finn sispann Dokter Nesha Subug depi pratik medikal apartir 30 novam 2020. Nou rapel ou ki li ti arete dan kad dese tipti Ayan, akoz li ti donn sertifika dese ki sertifie ki zanfan la finn desede de bann koz natirel. Mo retrouv ou apre piblisite. Bonjour, je suis Rudolph, le renne du Père Noël avec mon nez rouge. Si vous avez la carte privilège Intermart, vous pourrez échanger vos points cumulés contre de super cadeaux comme des nettoyeurs haute pression Black & Decker, des imprimantes Canon, des haut-parleurs JBL et plein d'autres cadeaux malins. Intermart, unis contre la vie chère. Anou koz aster la lor lemision Focus ki ou pou kapav swiv sa merkredi 2 desam la apre zournal 19h30, enn lemision ki pou akse lor fleo ladrog, ki sitiasion dan Moris, ki rol bann lotorite kouma ADSU ek MRA, ki travay pe fer dan sa konba la, otan bann kestion ki pou ena pandan sa lemision la. Enn extre ki Thierry Ramasawmy ek Jalila Senali pe propoz nou. Mo la gagn sok kan mo la kone mo garson inn al tom la sintetik. Preske tou ladrog mo'nn kone. E letan mo'nn rant ladan, fasil, me pou sort ladan, extra difisil. Sa fer leker fer mal terib sa. Me mo kone ki boukou paran pe pas boukou, zot pe soufer boukou parey kouma mwa mo'nn soufer koumsa. An 2019, l'ADSU finn fer plis ki 3000 arestasion an seki konsern bann deli ki lie a ladrog. Se enn os par rapor a 2018, kot bann sif ti pe tourn otour 2700 arestasion. Se seki finn resorti depi enn rapor ki Statistics Mauritius finn pibliye. Gouvernman pe travay san relas pou lit kont sa fleo ki pe afekte tou lasosiete la. Nou rapel osi ki an mars 2019, pandan so partisipasion dan Vienn a bann deba ministeryel pou 62em sesion Komision bann Stipefian, Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ti revinn lor plan daksion gouvernman morisien kont ladrog. Li finn osi soulign nesesite ena enn repons konserte dan larezion ek dan lemond. One of our main challenges in Mauritius is the establishment of a well-structured psychosocial support for drug users. We see drug users as fellow citizens who deserve our support. We want to help them to overcome this addiction, and our ultimate aim is the rehabilitation and social integration of drug users. Thus, it is imperative to, alongside repressive actions, to develop and implement a health-based and a person-centered approach to support those in need with social and economic measures. Thank you, Your Excellency. Focus, akse sa merkredi 2 desam la, lor konba kont ladrog, ou pou kapav swiv li an direk apre zournal televize. Ou pou kapav partisip dan sa lemision la, avoy ou bann kestion par SMS ouswa WhatsApp lor 59 44 69 00. Nou finn koz lor sa dan bann tit, nou pe selebre azordi lazourne mondial kont sida. Bizin kone ki lane dernie, lemond finn anrezistre 1,2 milion nouvo ka. Dan Moris, plis ki 7700 dimoun finn teste pozitif depi 1987 ek 1600 personn finn perdi lavi. Minis Lasante Kailesh Jagutpal finn lans kanpagn kont sida azordi dan Liniversite Moris. Candy Mongra. An sa lazourne mondial kont le sida, ler e a la refleksion ek mobilizasion sitwayenn. Fas a bann zenn Liniversite Moris, minis Lasante finn vinn lor seki pe fer pou soutenir bann dimoun atin VIH sida. Dokter Kailesh Jagutpal finn indike osi ki so minister finn demar enn proze pilot dan lopital Jeetoo. Depi kelke semenn, nou finn koumans enn program a lopital Jeetoo. Ki nou pe fer, se ki kan ninport kisannla aze ant 20 a 60 an, li vinn a lopital, li kapav fer so HIV testing. Alor, se enn fason ki nou pe fer li pou tou dimoun, a ninport kan li vini, li vinn dan casualty, nou pou fer sa testing la, koumsa sa permet nou fer enn depistaz dan enn pli gran anvergir. Le dokter Laurent Moussango, le reprezantan de l'Organisation mondiale de la Santé a Moris, finn salie les initiatives du gouvernement. Ce qui est inquiétant pour l'instant, c'est plutôt la génération, la jeune génération, surtout des jeunes dames et des jeunes filles qui s'infectent. Et vous avez vu qu'au niveau mondial, les estimations, 37 % des nouvelles infections sont des jeunes filles et des jeunes dames qui s'infectent. Et à Maurice, le ministre a déclaré que c'était autour de 32 %. Donc vous voyez, une personne sur trois qui s'infecte, c'est une jeune dame ou une jeune fille. Donc on doit beaucoup travailler sur ça et essayer de rompre cette situation. Effectivement, quand elle s'infecte enceinte, elle infecte aussi son enfant qui va naître. Sak lane, bann lazans Nasion Zini, bann gouvernman, zot zwenn ek zot trouv bann solision ek met an avan bann aspe spesifik o VIH. Nouvel deor, aster la finn anrezistre plis ki 63 milion ka koronaviris atraver lemond avek 1,4 milion dese. Alor ki Rwayom Ini pe rant dan enn nouvo faz dekonfinnman apartir demin, Lenn pe kontigne lager pou sorti depi premie vag pandemi la. Sitiasion pe vinn pli konplike dan New Delhi, ki pe bizin osi lager kont polision ler, ek sosiete amerikin Moderna finn fer enn demann pou gagn lotorizasion depi Lamerik ek Lerop pou so vaksin ki ti efikas a 94,1 poursan san okenn problem lie avek sekirite. Anou get ansam nouvel letan avek sitiasion zeneral. Ena enn kouran-der leze, so ek imid pe persiste lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er: dan lasware pou ena enn zoli letan. Demin gramatin pou ena enn letan kouver avek bann lapli a lest ek lor plato santral. Tanperatir minimal pou ant 18 ek 20 degre lor bann oter ek ant 22 ek 25 degre lor bann rezion kotier. Zoli letan demin dan lazourne, pou ena bann niaz dan lapremidi o sidwes, a lwes ek lor plato santral avek bann lapli lapli. Dan bann lezot landrwa, letan pou kouver. Tanperatir maximal pou ant 25 ek 28 degre lor bann oter ek ant 30 ek 33 degre lor litoral. Lamer pou azite andeor resif avek bann vag 1 met 50. Soley pou leve demin 5 er 21, pou li kit nou tanto 6 er 38. Sa zournal la pe fini isi, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Mo retrouv ou demin midi pou enn lot pwin lor laktialite. Bonswar.